Muaj ntses tiag, xov ntses nte khaws tsis yeej li. Muaj ntses tiag tiag. Tus dej no. Nws tsuag tsuag. Ntses coob tiag tiag, ntses dab dawb vog. Xov ntses leev, muaj ntses leev tiag, ntses leev coob. Tau ib hnab ruas ntses leev. Pawg lug xwb, dawb vog, khaws tsuag. Khaws coj mus ncu no. Peb lub niag tuaj teeb tod ces cov muaj zog dua. Ntses coob coob. Ploj tua thiab ko.